sawhay hanay hamyani ago sunay ro kai to ni hawo boro habant mangala Jesus sawhay hanay hamyani ago sunay ro kai to ni hawo boro habant mangala borok ni man thai kurui kha borok ni sokat bokurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sokat bokurui kha uino subama tongke kai tor bonono subana uino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na uino khairok ma tongke kai tor bonono khairok na ăn nông này khi chỉ cười có tăng tăng toàn bờ ăn nông mà nhà thì lại gì bọn nó ăn oti nó bà lên này cha nong maya ko ba ăn nông mấy bữa đấy so ga hade kun puleno hambay sini media person sono so tini 26 assembly constituency di pramo thani ngai sini is singisora eba purbo singisora ek number wato sini chakrajuk podri deburma bini nukungo bini nok kupla eba nok khamia aba sung khanawe tini sung bini nukungo bono in kabangma pairi me phono bini je tuli thangjak dutono tuli kaisabang kaham kurai a tuli runo sung kisamisa tui sung tuli paiya kana tini bin tuli rok sung kisamisa thepaka te je khamasa sung khaika abo pulina sung thanamo sung musungango tini pulana tini bubagra eba tini ha bubagra no sung balakya hambaya puru bini asima salno lugoi sung tini o suba su khamango sung bono rang pisa dimi hom bin bumungoi sung tini sini tanai gorib eba sugya nukuno sung suba su khana sung tini ro khajaka sung tini ro phai manjaka sini khwai zonal khwai district zonal ni chairman sini borong bisu deborma tai phai manjaka sini asrambari khabij asrambari block committee ni vice president sini borong subul singh tai phai manjaka block committee ni member sini borong manoranjan deborma tai phai manjaka sini agri standing committee ni committee member sini borong dasupun deborma tai phai manjaka sini district committee ni committee member sini borong dinesh sini rapitis tai sini mama utkolsong tai sini senior sini da prosanto tai block committee ni member sini borong kuntusong pemuat tunggu sung tini oro je mansak sung je suksak sung tini sini bubagarani asemani salorugo sung tini oro kisa siba so khana hin thaika hambai belakin hambai chini media persons na sung tini chini purbo singisora edisi village ni bisinga klaijak chini bukubakra buduloki podeni debarma bin nukungo wati pamprio bo belai jungjal khai tongjau ni sung khanaka mangkai chini bubagrani badina rogoi khana bini badani sal haiban chung khana rogo bibinno samungo engagement nungnai abni bangai chung tini sikangni salo khairika bini nukungo belai no jungjalo boklaijak wati pamprio ma thujaiya bin chari khoroni tongo chela te buri khorcha masa kai rohor ka bin location korei engkai bo BPL ekjon poribar bini nok ekdom hamia engkai bono sikang rogo bo
কেবল বনো নক রক নি কোনো স্কিম রক নি বাঙ্গাই বনো কোনো ইনিশিয়েটিভ না হারিলিয়া বাঙ্গাই বর্তনি নক মাই আঙ্গাই দখা বুসকানি সালো চুম সাকবাই থাম যে মানসাক তো বানাই গে বেলাই খারি তুতো হাইবানো চিনি বুবাগ্রানি বার্থডे ni সালো কিসিটা বহর থুপ্রপানো খাকচমা মানি ছোট হিনাই চুম কিসিটা চিনি যে চুপতই চিনি বিসিং থেকে খকে খনি চবালাयै চিনি বিনি নখুঙ্গ কিসা বিনি নখুং রক কিচিং মিচিং রক না চুম কিসা মেইনটেনেন্স খাইকা